Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo, sisamukelana njalo kusifundo sethu sesithathu. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa izihlobo zami ukuthi labo balibingelele baziveze ukuthi bangubani. Salibonani izihlobo ezithandekayo. Nkosi inhle kuhlanganiswe sifundele njalo okhulumayo ngumfundisi Mila Dube. Salibonani sihlobo ezithandekayo, sisamukelana kusifundo salamhlanje, okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Sisandulela sona lesi sifundo siza kuba lomthandazo. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osusiphe lona ukubana sifunde elizwini lakho. Sinxusa ubukhona bukaMoya Engcwele ukubana sincedise ukubana sizwisise amaqiniso aselizwini lakho, ubususincedisa futhi njalo impilo zethu zibe ngcono kulalokhu kade zikho khona kwasekuqaleni. Ngezinkonzo ezinjengazona lezi Mlimu, sengathi ungasincedisa silunge silungele ukuza kwakho sokusondele kangaka. Ngelihle igama lenkosi yethu uJesu siyakhuleka, amen. Siyabonga sihlobo esithandekayo. Kulona leli ikhotha lapho esikhuluma khona ngemifanekiso lokuthi isiprofethi vele sichasiswa ngayiphi indlela. Mhlabeni lapho kuchasiswa ngendlela ezitshiyetshiyeneyo. Namhlanje sizake sikhangele umfanekiso kumbe sithi imifanekiso evezwa yimitshado. Sike sikhangele ukuthi nxa kukhulunywa ngemitshado ikakhulu ezwini lenkosi kuyini kumbe yiziphi izifundo esingazifunda ngobudlelwano bethu loKristu. Kumbe singachasisa lapha, siqala lapha sike sisungule indaba yomtshado. Nxa kukhulunywa ngomtshado kukhulunywa ngani? Umtshado ngokuhlela kukaNkulunkulu yikuhlanganiswa kwesilisa lowesifazana okusemthethweni. Yes. Okuveza ukwahlukana lomhlaba, ukuthi abanye abantu bathi bona abantu bangavumelana lanxa bebulili obufananayo batshadile. Kodwa lapha sikhuluma owesilisa lowesifazana nxa behlangana ukuthi bahlale ndawonye ngengqubo kaNkulunkulu yothiwa ngumtshado ngoba kuvunyelwe lizulu. Siyabonga mfundisi lokuchasisa ukuthi khathesi sokulokusanganiseka thize, abantu bakhuluma abakukhulumayo ngomtshado babungwena. Ye, ngibona ngani uhle waqeda umfundisi, ngoba kumele ukuthi kube lokuvumelana futhi kwabazali balaba ababili abatshadayo, bathole isibusiso esivela ebazalini, kwenza futhi umtshado wakhona uhlonipheke ube lesisindo. Yes, Mandlo, umtshado nampa abantu sebetshadile. Kuyini kwesingathi ngama benefits okutshada? Umtshado kuyini okutholakalayo ngabantu abatshadileyo? Siyabonga, sithola ukuthi umtshado uyancedisa kubudlelwano Maforo. Yes. Lokuthi nxa uwedwa kulezinye izinto ongayehluleka ukuthi uzenze, kodwa nxa selibabili liyancedisana. All right. Kulobudlelwano, ngithande ibala lona lelana. So nxa siyaqhubeka na kuleli viki sizakhangela ubudlelwano emtshadweni lokudingakalayo ukuthi ubudlelwano bona lobo bugcinakale buhlambulukile. Angithi kunjalo. So nxa siqathanisa indaba yomtshado kakhulu kuyini elizwini lenkosi umtshado umeleni, kumbe ubaba umele bani, umama kumbe umlobokazi umele bani? Siyabonga babukeli balaleli, njengoba siyangena esifundweni uzathola ukuthi uNkulunkulu nxa wayefaka umtshado ewuvumela ukuthi ube khona, kwakuyikuveza yena ayikho khona labantu bakhe abayithi. So ubaba umele uJesu. Alright. Umuntu bengabantu sebaningi sebemele ibandla. Alright. So uNkulunkulu ukhangele ukuthi ubudlelwano ke obukababa lomama bulingise ubudlelwano bukaJesu lebandla lakhe. Selokhu walifela, walithanda, ulokhu elithanda. Kukhangelela ukuthi emzini wakho, emzini wami, indlela esihlala ngayo emtshadweni wethu kube kanye ngumfuziselo kaJesu lebandla lakhe. Okay. Kube ngumfuziselo. So uyatsho mfundisi ukuthi Lalapho imitshado esiyayithola ezwini lenkosi le mitshado emibi kumbe engahlambulukanga, khonapha kulezifundo esizifundayo, angithi phela, ngobudlelwano phakathi kukaJesu lebandla lakhe, angithi phela. So kulona leli viki siza kukhangela imifanekiso etshiyeneyo kwimitshado yaba mihle leyaba mibi ezwini lenkosi, bese sifunda ukuthi sitholani, kusisiza ngayiphi indlela. Sizacela Mandlo usibalele indinyana yokwaziwa ngekhanda, okunguSambulo ngu-19 ivesi kungu-9. Ingilosi yasisithi kimi, "Loba ukuthi babusisiwe labo abanxusiweyo edilini lomtshado weWundlu." Yengeza yathi, "La ngamazwi aqotho kaNkulunkulu." Siyabonga. Sikuchasisa sikuthini lapha Ngwenya? Yeah. Lapha kulonxuso olukhona ekuqaliseni ukuthi babusisiwe abanxuswayo. Ngezinye indlela akula mazivelela, sinxusiwe ngulowo, kumbe sithi sinxuswe ngulowo ofuna ukutshada lathi, uyasinxusa. Nxa singamukela unxuso, sesibhala ngokuthiwa sithe ababusisekileyo. Unxuso luya kuye wonke umuntu, avume kumbe ale. Laba abavumileyo besamukela unxuso yibo laba sokuthiwa ababusisiwe, ngoba balingxenye emtshadweni wewundlu. So kulonxuso, omunye lomunye kumele azikhethele. Yes. Mina ngithe uyibala lapha indinyana yokwaziwa ngekhanda le, ngahle ngacabanga thina esikujayeleyo njengabantu. Uyezwa bebuza, mfundisi, ukuthi sithungise yini? Babe sebezwile ngonxuso ukuthi kuyathungiswa ezifanele umtshado, kulungiselelwe. Ngihle ngabona ukuthi lapha nxa sikhuluma ngomtshado esiwulindele kangaka ozayo ngokuza kukaJesu kwesibili, lapho kuhlangana uKristu lebandla lakhe. Sikuthola kukabili ukuthi thina singomakoti, siphinde futhi njalo sibe yingxenye yabanxusiweyo, okungangokuthi kumele silungiselele. Antsho abanye bayathungisa, thina sesihle sidinga, balaleli, ukulunga kukaJesu okuzasenza sifanele emtshadweni wewundlu lapha. Emtshadweni wawo. So sesimele samukele isimilo leso esikaJesu, singene silayo ingubo yomthimba, angithi vele? Yes. Mina ngile challenge ke engathi na insilele ngiyibona lapho ukuthi liyabona ukuthi lapha kuthiwa khona babusisiwe abanxusiweyo. Kunjani? Ngokuhlalisana kwethu sithathana, umama kasuki lapho ngokuthi ngicela ukuyathatha lawe baba. Ngubaba ohamba ayemnxusa ngokumncenga, ahambe ayeqomisa azakhonjwe, yindlela amnxusa ngayo. So uKristu thina ngeza ngalilanda, so libusisiwe-ke nxa ukubuya kwami lizakwamukela. Ngilapho ukuthi ngithi mina phakathi kwesifundo asamukeleni konke uJesu azakutsho, ngoba lunxuso lokuthi sibe ngumakoti wakhe ngenxa yegazi lakhe. Amen. Hey, sithandekile kakhulu, siyabonga. Uyabona Ngwenya, umtshado ngendlela osutsheke ngawo kusizukulwane sakhathesi kusilethela, kucina kusilethela umpikitsho ongaqondanga ngoNkulunkulu langebandla lakhe, angithi phela? Ukwathinta mfundisi ukuthi khathesi uyathola kuvunyelwa abantu bekudefende lasemthethwandaba ukuthi abantu abalobulili obufanayo batshade, kube yibudlalwane kumbe kube lemtshado lapho umuntu elabantu abaningi, ayisikho okwecebo likaNkulunkulu. Sike sikhangele indaba yomtshado yenyamanye. Ya, nxa kukhulunywa ngomtshado, nxa kuthiwa abantu laba banyamanye, sibalela Mandlo uGenesis ngu-2 uvesi ngu-23 usiya ku-25. Indoda yathi, "Lo manje uselithambo lamathambo ami lenyama yenyama yami, usezabizwa ngokuthi mfazi, ngokuba wathathwa endodeni. Ngaleso sizatho indoda izadela uyise lonina, imanyane lomkayo, bona babe nyamanye. Indoda lomkayo babehambaze bengelazo inhloni." Lo Efeso ngu-25 verse ngu-29 usiya ku-32, kulezifundo lapha ezithathekisayo, kumbe sihlanganise, ungasibalela leyo bese sixoxa ngazo. Belo kakho owake wazonda umzimba wakhe, kodwa uwunika ukudla awulondoloze njengokwenziwa nguKristu ebandleni, ngoba thina siyizitho zomzimba wakhe. Ngenxa yalokhu indoda izatshiya uyise lonina ihlanganiswe lomkayo, njalo ababili laba bazakuba nyamanye. Le yimfihlakalo enkulu, kodwa mina ngikhuluma ngoKristu lebandla. Paul uhlayibeka indaba icace laphana. Zifundo bani esizifunda esizitholayo laphana zihlobo zami ngobunyamanye kumbe ngokuba yinyamanye? UPaul uhle wacaca ecina wathi na le yimfihlakalo. Ukhuluma ngoKristu lebandla lakhe. Kodwa imfihlakalo leyi uthatha umfanekiso kababa lomama. Ubaba onilaleleyo ngathi lomama kuthiwa thina singumfanekiso wemfihlakalo yezulu. So ngingakhuluma okuningi, so kumele ubaba aphile impilo eyathokozisa uKristu ngoba uyimfihlakalo. Umama laye aphile impilo eyathokozisa uKristu. Imfihlakalo yiphi? Uthi inyamanye. uNkulunkulu edala uAdamu wabumba. Waqeda lapho wathatha ubhambo wayabumba umama. Nxa uAdamu evuma uthi inyama yenyama yami. So ngenye indlela thina sadalwa nguNkulunkulu, sibunjwe nguye. Umlimi uthi uGenesis 1 asenze umuntu njengomfanekiso asifuze. So sibunjwe nguNkulunkulu, lanxa saphuma ngenxa yesono sabaleka, kodwa uNkulunkulu uzosikhumbuza ukuthi siyinyamanye laye ngani ngokudalwa ngomfanekiso wakhe. So uJesu Kristu lingabafowethu abodadewethu uma lisezintando kababa. So uthena lapha ubunyamanye kutsho ukuhlanganiswa okungasusekiyo. Umtshato njengephepha leglue. Ungakunamathisela kanje, nxa usufuna ukuthi ukhuphe iglue kumele udabule okunye. So umuntu ohlangene emtshadweni lomunye wakhe, ukwehlukana licebo lomuntu. Ngoba kutshumayela ukuthi uKristu ngehlukane lebandla lakhe, yikho uJesu waze wafa. Kwadinga ukuthi kuxexebuke ubuNkulunkulu buzokuphuma igazi ukuze umuntu abuyele futhi abe ngumKristu. So inyamanyo kutsho ukuhlangana kungala kwehlukana, yibudlelwano obunaphakade. Ubudlelwano obunaphakade. Abantu kube bayavumelana laba bantu yeah. Sokunyamanye akula muntu oxabana lo mzimba wakhe, angithi be yes Mondlo. Bengizwisisa lapha ukuthi yibudlelwano obusondelelene kangaka okungangokuthi lapha kuyadinga uJesu ngendlela emangalisayo. Sithatha abantu ababili abangaphelelanga bese kuthiwa kabahlangane, omunye usuka kwesakhe isibongo, omunye laye usuka kwesakhe, omunye kulezinto eziningi ezingabenza ukuthi kube nzima. Kodwa sithola ukuthi iBhayibhili iyakuveza ukuthi nxa sebenyamanye, okuveza ukuthi uKristu nguye ozakuba yisamende sizakunamathisela laba bantu bobabili. uKristu ephila phakathi kwendoda, uKristu ephila phakathi komfazi. Konke lokhu kuzayenza ukuthi nxa bonke bekuKristu, lokhu kuzakuba yinto engavuma ukuthi iphileke. Ngitsho la ku 2025 khathesi kunje umtshado uyavuma ngoba uNkulunkulu ufakile isibusiso sakhe khonapho. Uzongikhumbuza ngangizwe abantu abatsha bayakutshela kade bathi marriage is overrated. Ukuthi hayi umtshado lapha siyazixoxela ngezitora akuphileki. Ngithanda amazwi akho ukuthi la ku-2025 umtshado lokhu relevant khathesi. Kuyaphileka, sithobelane, sincedisane. Kuyini okunye esikuzwisisayo laphana kumbe esikufumanayo ngokuba nyamanye ngwe? Ngiphinda ngithathekiswe ngumcabango lapha ukuthi kulezinto ezimbili uNkulunkulu azibeke zabaluleka eziqakathekileyo, kungumtshado lesabatha. Usinanzele ukuthi uSathane ke zona lezo zinto ezimbili ulwisana lazo ngendlela emangalisayo. Yikho uthola ukuthi imtshado batshada lamuhla kudivorce kusasa, ngoba uSathane uyakwazi ukuthi aluba ababili bengahlalisana kuhle baba lizulu elincinyane, umhlaba ubona ubudlelwano bukaJesu lebandla lakhe kumuli ethile. USathane bese kuthukuthela khona elethe ingxabano kwenze ukuthi kube lokwahlukana. Now abese buya futhi lasesabatheni, isabatha bese limveza uThixo njengoThixo weuniverse okumele ukuthi akhonzwe. Abese letha ezimulini ukukhonzwa kwezithombe lokunye okuthile okuhlamukela uNkulunkulu. Sinanzelele ke, yikho ke sidinga amandla kaMlimu ukuthi imitshado yethu ime, ayimi ngokwazi kwethu. Yikho ingayelwe esikole ukuthi uyayifundela ukuthi izaphila njani. Kuyi-mystery, imfihlakalo kaThixo emangalisa ukuthi siyicele Baba Ongcwele siyamukeliswe ukuze izimuli zethu, imitshato yethu ifakaze ubudlelwano bukaKristu lebandla lakhe. Hey, ukubeke kwacaca indaba yomtshado ayiqalanga khathesi ukukhathaza. AbaFarisi baza kuJesu labo belohlupho, befuna indaba yokuthi bathi hey, umprofeti omkhulu uMose. Wasivumela thina ukuthi nxa sokusehlula senze njani? Sehlukane. Sehlukane. Yiziphi izinto ezenza abantu bagcina besehlukana? Yikwehluleka ukwenzani? Ngingaphendula umbuzo wakho, kade ngile mcabango othi yona nxa abantu bengazwisisa ukuthi badalwa nguNkulunkulu, bekwamukela ukuthi ngabantu bakaNkulunkulu, asikholweni ilizwi likaMlimu ukuthi umtshado waqala kulathi ukuba khona esimeni se-Edeni, yiwo waqala ukusungulwa. So umlimi wayizolo lamhla lakusasa ongaguqukiyo uthi ngawusungula umtshado ungowesilisa lowesifazana. Okwesibili, ngawusungula umtshado ungowenyamanye kungehlukanwa lutho, njengoba umzimba ungakucezula ukuthi lo umzimba wami uzawenza zibe ziningi. So esikufumana ukuthi okwenza kuze kufike ekutheni kuthiwe sokulokwehlukana, ukuthi i-divorce ngesikhiwa, yikungavumi ukuthi umuntu usesonweni, uyaphambanisa, xolelwe. Baxolele. Sisemhlabeni wesono, akula muntu ongaphambanisiyo. Kumele ubaba lomama bakufunde ukuthi sixolelane, ngoba uJesu waxolela. Ukuxolela ngumuthi womtshado ukuthi uhlale ukhona. Khonokho singakuphila, umtshado yonke izakuphila, ngoba lanxa kungaba lento eyonakeleyo, siyakwazi ukuthi okonakeleyo nguSathane uphakathi komhlaba, bese sinxusa uJesu, bese sixolelana. Okwesibili yikufunda ukuthi kuvele kakula muntu ongalasici. Akula muntu obuye emtshadweni eyingilosi, wonke umuntu ulokwehluleka. Kodwa singena laphana ukuyalungisiswa nguJesu, sikunyamanye siqhubeka. Okwesithathu, kumele sifunde ukuthi uNkulunkulu, uKristu, nguye umthungameli wethu lasemtshadweni. Singafaka yena phambili, kuzasilungela. Omunye wathi yena, uyabona, ungakhangela ilanga, isithunzi sakho singemuva, kodwa ungafulathela ilanga, uzasibona sesiphambi kwakho. So nxa sikhangele kuKristu, siyabe silokukhanya okusivezele impilo yomtshado omnandi. Singafulathela uKristu, sesingena phakathi kobumnyama, sesisehlukana. Hey, kulamandla lokho. Asifundeni ukubekezelelana. Indaba ilethwayo lapho, Mamandlo, okwenza omunye ethi mina sengihamba lawe, sengitshana lawe, yibukhuni benhliziyo zethu okuthintwa ngifuna ukuthi asifuni kuthethelelana. Uphanye wangikhumbuza mina uJokane ngo-8, kuthiwa babuya bafuna ukukhanda umama lwana ngamatshe. Bathi bambambe eqotsheni. Ya, umdala besebhala phansi ethi ongela sici kenze njani? Aqala. Kuyafana njalo lasemtshadweni, ungabona izinto eziningi uyabe usola omunye, wena ukuthi wena kumbe awukabanjwa, la uyabe usenza okufanayo kumbe okuwesi. So kasifundeni ukuthethelelana. Ufuna Okunye khonapho, Maforo, lobumina, ukuthi mina kangenzwa njalo. Yeyi muntu. Umlimi nxa engasisiza ubumina bufe, eminye imishado ingayelapheka, ukwenzela ukuthi njengabantu sibekwazi ukuthi singazifaki thina kuqala, sifake abanye phambili. Ungananzelela futhi okunye, abanye bayacabanga ukuthi sebethe babanyamanye, ebesebona ngani uyenza iphutha. Ungavele wamukela umcabango wokuthi uyenza iphutha, uzabe ubona amaphutha kokuphela. So ngezinye indlela siyabe sithi uNkulunkulu esisiza, asizameni lathi ukubona okuhle komunye. Ungananzelela uKristu, thina lanxa silamaphutha acacileyo, uyala elonke esibekezelela lathi, instead of ukuthi lokho okuncane okubonileyo okubi ukukhulise kakhulu, zama ukuthi ukuthundubeze ngokukhangela okuhle okukhona emuntwini. Siyabonga, uyibeka kahle indaba leyana, ukuthi uKristu number 1 uyasithethelela, uKristu uyasamukela sinjalo, uKristu sibeka phambili. Angithi phela asicabangele, ungenza njalo ucabangele omunye umuntu, umtshado wakho uyakuqhubekela phambili. Umlimi angani angasisiza, babukeli labalaleli, sikope sifunde okuthile kuJesu lebandla lakhe, lemtshado yethu izakuba yimtshado ehlambulukileyo. Sike sikhangele uEzekiel ngu-16, uEzekiel ngu-16, amavesi ngu-4 usiya ku-14, kodwa ngizacela usibalele uvesi ngu-5 lo vesi ngu-12 usiya ku-14. Verse 5: Kakho owaba lozwelo kuwe loba owaba lesihawu kuwe akwenzele okunye kwalezi zinto, kodwa waphoselwa etshatshalazini leganga, ngoba ngosuku owazalwa ngalo weyiswa. Verse 12 to 15, yeah. Ngase ngifika leringi empumulweni yakho, lamacici ezindlebeni zakho, kanye lomqhele omuhle ekhanda lakho. Waceciswa kanjalo ngegolide langesiliva. Izigqoko zakho zazenziwe ngelineni elihle langelembu elidulayo. kanye lamalembu acecisiweyo. Waba muhle kakhulu waze wakhuphuka waba yindlovukazi. Udumo lwakho lwagcwala phakathi kwezizwe ngenxa yobuhle bakho, ngoba ubucwazicwazi engangikuphe bona benza ubuhle bakho baphelela, kutsho uJehova wobukhosi. Kodwa wena wathemba ubuhle bakho, wasebenzisa lodumo lwakho ekubeni liwule. Wachithela umusa wakho emuntwini wonke odlulayo, kwathi ubuhle bakho baba ngobakhe. Hey, nansi indaba echasisa uIsrayeli. Khona ungasinikeza imbali yendaba le ukuthi uIsrayeli kwakuhamba njani lapha. Singananzelela uIsrayeli ekuqaliseni bekuyisizwe uThixo asikhethayo ukuthi simveze emhlabeni. Kodwa uIsrayeli simthola ehlamukela uThixo, wangena even seseGibhithe esephakathi kwezithombe, kungela kwafika esigabeni sokuthi akula muntu osengamhawukela. Eselahliwe, uNkulunkulu wamlanda, wamkhipha, wamgezisa enhlane, wamguxuza, wakhipha konke kwasekuyintshefu empilweni yakhe, wamngenisa eKhenani. Right, eseseKhenani simthola uIsrayeli waze ngikhumbula lapho aze ahawukelwa khona indlovukazi le eyasuka all the way from Ethiopia izobona uIsrayeli ukuthi unjani, izofunda ngoIsrayeli. Kodwa sithola kunjalo uIsrayeli esethatha izithombe, esehlamukela the very umyeni wakhe nalo omkhiphe ngesimanga esesabekayo, wamenza waba ngumuntu ebantwini, esemhlamukela. Ubemuhle, bekungela umuntu olendaba laye. Wageziswa yintombazana ade sebugqilini, yathathwa yageziswa yabanhle ngobuhle bayo, usefeba, useliwule. Angithi phela itsho njalo imbhala, angithi phela ngobuhle bakhe nango wazichaphaza, usezitshaphazile, kodwa ugezisiwe, uthethwe lapha. Akunjalo kimi lawe yini lokho? Kunjalo Maforo, ngoba nxa umlobi esithi umakoti omuhle, iBhayibhili ichasa ukuthi ubuhle bakhe kazibazelanga, ubunikwe ngumyeni. Lapha uJesu nguyonika ubuhle esilabo njengabantu. Ngingene kithi balibukela bakini, singamaKrestu, ubuKrestu asizibazelanga, sabuthatha kuJesu. Ungaya kumsebenzi 11:26 laphana kuthiwa kwaqale Antioch kuthiwa ngamaKrestu ngoba befuze uJesu Kristu. So umKrestu ulento eziningi azekele ukuzidla, ugqoka ngendlela ebalulekileyo enhle, kulento eziningi azithibayo, ubususiba lomzimba omuhle lempilakahle. Khonokho besukhohlwa, ucina ubona ngani umzimba esengilawo lempilakahle, suwulahla umzimba, suwunika abanye abantu. Uthi uthena ngilinikile umzimba omuhle, ngalinika ukukholwa, khathi selivumela njani ukuya kholwa ezinye izinto? Ubona umKristu sevuke sesenyangeni, sekhohle ukuthi izolo ususwe khona, wanikwa umzimba omuhle, wanikwa inkolo enhle. Ubona umKristu sevumela inkolo, njengokuthi abantu khathesi bayakholwa ukuthi isonto lusuku lukaNkulunkulu. Khathi ungumakoti kaKristu onikwe usuku lokukhonza, wanikwa isigqoko esihle esokulunga kwaKristu osivunile. Kumele ukholwe ukuthi isabatha yilo eladalwayo kusukela ekudaleni. So kulezinto eziningi esezingene ebandleni njengokuthi ngumakoti asebekhohle ukuthi izolo sidalwe nguNkulunkulu, wasisusa ngapha, wasifaka ngaphi. So siyancenga ukuthi umlimi kasiphathise njengomakoti, njengamalunga kaNkulunkulu owokukholwa, asazini ukuthi ukukholwa lesigqoko sokulunga esilaso sivela kuJesu Kristu. Singazichaphazi imandla okusincede. Kanti kusuka kuthini kubomama umuntu egezisiwe wenzela umusa wonke lo? Mina ngeke ngizwe bekhuluma bethi kwezinye izikhathi umuntu uyaluma isandla sona leso esiyiso esimnika ukudla. Okunye mbona ngani kumele ngazo zonke izikhathi sihlale si-appreciate lokhu uNkulunkulu asenzele khona, ukuthi ungasimuntu kungela muntu okunanzelelayo, kodwa uKristu akuthathe kube semahlombe akhe ukuthi uzube ngumuntu. Khona lokho asenzele khona kumele sihlale sikubonga njalo njalo. Ngize ngacabanga ngitsho lo Revelations chapter 14 ivesi ingeka 6 laphana, ukuthi uNkulunkulu kumele simesabe, simkhonze yena yedwa, ngoba ihola lokwahlulela lisondele. Ungathola ukuthi njengabantu kwezinye izikhathi siyakhohlwa, sibe sesithatha abanye onkulunkulu, siye sihambe ngakhona lokho asenzele khona. Mina ngibona ngani uNkulunkulu kasimenzeli kahle ngendlela esiziphatha ngayo lendlela esenza ngayo izinto. Ukucabange Maforo ukuthi khompani ulemuli yakoMaforo uyibone isibuya isigqoke izinto zakochuma isibuya lazo endlini, kodwa wena umenzele okuhle okungasolekiyo. Yikho kwezinye izikhathi, balaleli lababukeli, esikwenzayo kuNkulunkulu ngalokhu konke okuhle asenzele khona, singasibantu sibe sesibona ngathi thina singaziphilela. Ngozibani ezikhona? Siyabonga, Mandlo. Ake nisifunde ukwamukela, appreciate lokho esenzele khona. Ngozibani, zihlobo zami, ekhona yokuthemba ubuhle bethu obokuzibazela? Na uthi olobayo ukulunga kwethu kufana lengubo edabukileyo, engcolileyo. Ngezinye indlela buyafeyida, buyaphela. Kanti ukulunga, ngoba okwethu vele kwembathiswe yisono, kodwa kuvela kuKristu kuphelele. Yikho emthimbeni lapha abanxuswayo benganxuselwe ekuthini babuye begqoke izigqoko zabo. Uyabizwa, usufika usuphiwa ingubo yomtshado, okuyikulunga kukaKristu, ukwenzela ukuthi ungazincomi wena ukuthi, "Ah, mina ngingcono kuloMaforo," kumbe "Ngingcono kuloMandlo," ngoba okwethu kulokuziphakamisa, kodwa ngakuvela kuKristu kulokuzehlisa okumangalisayo. Uyazi, into yokuzithemba yingozi enkulu kakhulu. Asithembeni uKristu. Sike sikhangele indaba kaHosiya. Samkhumbula, Mandlo, uHosiya lomkakhe okwakuthiwa nguGoma. Ya, singakhangela indaba le kuHosiya chapter 1, ivesi ngu-2, loHosiya ngo-3, ivesi ngu-1. Sithola umprofethi kaNkulunkulu okuthiwa nguHosiya, kodwa akahamba ayethathani? Iwule. Iwule, yes, umama. Isifebe. Isifebe, angithi phela, amenze abe likhosikazi lakhe, angithi phela. Ya, abuye azoba labantwana khona laphana. Kuthi ngicela usibalele lamavesi 1 verse Hosea. 2 lo 3 verse 1. 1 verse 2. Wathi uJehova eseqalisile ukukhuluma ngoHosiya, uJehova wathi kuye, "Hamba uyethatha umfazi oyisifebe labantwana bobufebe, ngoba ilizwe lilecala lobufebe obubi kakhulu ngokweduka kuJehova." Yes, 3 1. UJehova wasesithi kimi, "Hamba utshengisele uthando lwakho kumkakho futhi, lanxa nje ethandwa ngomunye njalo oyisifebekazi. Mthande njengoJehova ethanda abako-Israyeli, lanxa bephendukela kwabanye onkulunkulu njalo bethanda amakhekhe ezithelo ezonyisiweyo." Bufebe bani obukhulunywayo lapha? Kuyini okuxoxwa esikufundiswayo? Mfanekiso bani esiwulethelwa la? Okwakuqala kumele sikubambe lapha, balalela babukeli, yikuthi uNkulunkulu ulobukhwele ngabantu bakhe. Usebenzisa esikwaziyo ukuthi umuntu angatshada, ubaba lomama, akula phakathi kwabo babili omele aphumaye komunye umuntu. Basuthisana bona lapha ngikhaya, kwezomtshado, kwezempahla, kwezokudla, konke kusuka la, sibe ngabantu banye. But ungabona sokuphuma ubaba sesiyadinga omunye umama, umama esiyadinga omunye ubaba, usebulele umtshado lasitheyona enyamanye. Yikho uNkulunkulu akutsho lapho ukuthi ubona abantu bakhe uIsrayeli abadingileyo wabagezisa, kodwa sebesuke bekholwa ezinye izinto, sokuyikufeba loSathane, ukukholwa izinto ezingasoze kaNkulunkulu. Ukwephula umthetho kaMlimu yikufeba loSathane. Ukuvumela izithombe zibuye kunkonzweni kaThixo, umuntu ayeguqela isigodo, umuntu ayo enjelele lapha elizweni lakithi, umuntu e-India ube lo nkulunkulu wenotho, unkulunkulu wenzalo khona. Umlimi uthi yibufebe, ngoba yena nguye umkethu, yindoda yethu, kumele siye kuye. So umfanekiso lapha ngokuthi abantu sebetshiyile inkolo yeqiniso lokukhonza uNkulunkulu weqiniso, bakholwa ezinye izinto. So uthi uHosiya lo kakwendlale lokhu, akufanekise ngokuthatha umfazi esimaziyo ukuze atshengise indlela esesibaleke ngayo kuye, ukuthi ubufebe nxa sithi bubi, ubuhlungu esibuzwayo obuzwa ngubaba otshiye ngumfazi kumbe obamba umfazi eqotsheni, yibo umlimi abuzwayo nxa ngisona phambi kwakhe. Ya, uma sisona phambi kaNkulunkulu uzwa kufanayo. Sasenze njani? Now singananzelela kulokuyimkhutshana kwezizwe esesekulethile ebandleni. uNkulunkulu uthi sikhonze yena. yena yedwa. Kodwa sokulomkhutshana okuncinyane, akudingi ukuthi kube kukhulu ukuthi kuthiwe sifebe loSathane, kodwa khona okuncane. Ungakhangela namhlanje kulezinto njengabo-memorial service, kuzozothiwa hayi sibili kuchitha isikhathi abantu kade bengazenza besenza into engcono, kuyahlangana ethempelini, kuthiwa kuyisikhumbuzo. Nxa kulo mngcwabo lapha, kulo mngcwabo kuthiwa hayi kuzamele ukuthi ayelala esendlini yakhe, asuswe mosha, kuthatha isikhathi sibili ezolethwa endlini, ngokuyizinto okuncinyane esibone ngani kuqondile, kukanti sesikwenze thina kwangani kuqondile, kukanti izulu likukhangela kunjani ubana sesifebile lesitha, sesilethe izinto esezithatha i-priority empilweni zethu, sizithathe ukuthi uNkulunkulu uyazamukela. So ngendlela okulethwe ngumfundisi khonokho okutshoyo kuba yisinengiso, kuyakwenyanya uNkulunkulu nxa kuthi akhiphe into ezenza uNkulunkulu akhiphe indlela esiziphatha ngayo. Abantu baya baprofethini, anti kunjalo, ezinyangeni abantu bagqizile besemabandleni khona balezigubhu. uNkulunkulu kathokozi nxa ngikuzwa kahle, mntala wami. Kakhulu. Alright. Ukungezelela khona lapho, Mafuro, ngithola ukuthi izinto zonke vele kumele ngasizenza ngendlela kaNkulunkulu selokhu engumyeni wethu. Ungananzelela khathesi sesithatha izinto ezingcwele sizibambe buyekethe. Ukhangele iSabatha. Abantu khathesi sesazenza ukuthi siyazenzela ngendlela esifuna ngayo. Abantu abasaqakathekisi ukuhlangabeza lokuvalelisa iSabatha. Uyathola ngesikhathi soneso ngisendaweni yami lapho engiyakhona, kodwa sithola ukuthi ngasiba lovalo ukuthi umyeni wethu ufuna ukuthi senze lokhu, senzela lokhu, bese silandelela zona lezi izinto azikhangelele kithi. Ungananzelela izinto, ungathatha ukudla, abantu khathesi uyezwa besithi odlayo antsho yini, kodwa ngazudle. Sithe sifunda laphana saveza ukuthi ubuhle bonke bona lo besiyibo bona nguNkulunkulu, thina bese sifuna ukuthi siphile ngokwentando yethu. Awuziphileli umathanda emshadweni, anti kunjalo, nxa Okunye wendile. futhi, khangela, ngithintwe isigaba lapho uGoma owayesethengiswe emakethe ngayo, kwathiwa hambe emthenga. Thina bese sithengiswa yisitha, sesingasela lutho. Intengo ayethengiswa ngayo yayiyintengo elihlazo kakhulu. UKristu weza wabuye wasifela, wasibhadalela esiphambanweni. Ukufa kwakhe esiphambanweni wayebhadala inhlawulo ukuthi a lanxa selingihlamukele, selingibalekele, lingabami, wozanini kimi. Singabakhe ngokudalwa, Singabakhe ngokuhlengwa, angithi phela usenzele isimanga, usuhlengi unjalo, uqhubeke lokhu sithi no, lokhu sala lokhu ubuyela emanyaleni wona la. Zihlobo ezithandekayo, kwangani umlimi angasikawukela nxa sisizwa sizwisisa ngendlela esenyanya ngayo umuntu enza ubuchapha, lezulu lenyanya ngendlela efanayo, kodwa liyehla izulu likugezise futhi njalo. Sokukuwe ukuthi uyamukela kumbe uyalahla, angithi be Nxenye, Maforo, singathi thina aba-Israyeli babehlutshwa kuyini kathi ukuthi uNkulunkulu bona babembona ngokuthi asebenzise uMose ukukhuluma laye, abuye kubo futhi, ayehle khonapho, ahle afake isijesu nxa konakele njengokukhorela kuDatani laphana. But khathesi uNkulunkulu uzivezile ngoJesu. Ukuchitheka kwegazi esiphambanweni ngumlimi owehlayo, ngoba iBhayibheli lithi uJesu wayeloThixo bebuyisa umhlaba. So wehla waziveza ukuthi ukukholwa yilokhu, ukuthi lamukele uKristu lo ngegazi lakhe. Phakathi safica ukuthi ukwakhuluma lapho unokuthi singani siyadelela isabatha kuyigcina kwethu. Umlimi wasekhuluma wathi, "Zwanini, nxa lingabisela kwetshumi lomnikelo lithukiwe." Kubhalwe njalo eBhayibhelini. But siyasithatha isithuko sidle ngabomo kwetshumi lomnikelo, sikwazi uNkulunkulu uthini. Lemikhuba eminye esenziwa, umlimi uthi izulu liceleni kimi, silicele emhlabeni ebantwini. Nxa kwambana ngingahlanyeli, siyakukholwa futhi okuyinto okungekho eBhayibhelini ukuthi ngingacakatha amazambane okuhlanyela, ngejika amakhasi emahlangane endlela, banganyathela azazala. Khathi umlimi onguye okhulisayo lo nguye useyengaphi? Yimikhuba eyobufebe besitha esingene phakathi kwamalunga ebandla. Umlimi asikawukele mandlu, asikhangele umfanekiso lo okaIsaka loRebheka kuGenesis ngu-24, ivesi ngu-1 kusiya ku-4, njengoba sike satsho ukuthi kuleli viki sikhangele imfanekiso ethile yemitshato. Sike sikhangele umtshato lo. U-Abrahamu wayesemdala eseleminyaka eminengi, njalo uJehova wayembusisile kukho konke. Wasesithi encekwini yakhe enkulu, leyo eyayilawula konke ayelakho, Beka isandla sakho ngaphansi kwethangazi lami, ngifuna ukuthi ufunge ngoJehova uNkulunkulu wasezulwini loNkulunkulu wasemhlabeni, ukuthi kawuyikuzuzela indodana yami umfazi emadodakazini amaKhenani engihlala phakathi kwawo, kodwa uzakuya elizweni lakithi lasezihlotsheni zami uzuzele indodana yami u-Isaka umfazi. Nangu Abraham usesukile seselizweni lelalithenjisiweyo kuma-Canaanites. Indaba iqakathekisa indaba yomtshado ukuthi kungathathwa kulaba bantu ayakhelane labo, abuyisele inceku khatshana khona ngale. Yes. Asikhumbule ukuthi ngale kuGalatians uthe uMpostoli Paul uthe ngikhuluma ngoKristu lebandla. Now uAbraham wakuzwisisa ukuthi umtshado ungumfanekiso wobudlelwano phakathi kukaThixo lebandla lakhe. Aluba indodana yakhe engayivumela ithathe kuma-Canaanites abahlala lawo, kutsho ukuthi bazaletha imikhuba yabo ephambene lekaKristu. So yikho efisa ukuthi umntana kayethatha umuntu azasekelana laye, umuntu owazi uThixo amaziyo, ngoba iBhayibhili ingakuvumi ukuthi siganiselane labangamaziyo kumbe labezizwe. So ufisa ukuthi uThixo lo aphakanyiswe, angalahlwa. Limuli ezakucandwa la ibe imuli ezamveza uThixo, imhloniphe uThixo, ihambe ngomyalezo kaThixo. Ukungezelela khonapho lapha ubaba uNgwenya athinte khona, ungananzelela wayesekufundile ngenkambo ukuthi izinto lezi kazihambi kahle ungaphambuka kulokhu uNkulunkulu akutshoyo. Sikhumbule inkambo yakhe loHaga. Wayesekubonile futhi kuLothi laku-Ishmayeli ukuthi thina sesithi kucina ngenyembezi. Ubuhlungu bona lobu, wayengafisi ukuthi indodana yakhe layo ibe yingxenye yalokhu eyayisikubonile. Okungangokuthi lakhathesi ungazihlanganisa labezizweni, into yangikhona kayipheli kuhle, iphela ngenyembezi. Eish. Kwasengathi bahlobo bami lengeza ivolume kulokho, angithi phela sixwayise labantu abatsha ya ukuthi umuntu abe ngaboni umahluko. Ya, ngize ngikhumbule even uIso watsho njalo, wathatha abezizweni, kuthiwa bathwalisa nzima uninazala, bathwalisa nzima abazali baka Iso, bathwala nzima abantwana labo. So kuqakathekile ukuthi sithathe kuhle, angithi phela mfundisi wami. Bengisiya khonapha ekuthini uNkulunkulu ungumdali, wazi konke. Singathathi imicabango yethu sifune ngani ngalinga lo Nkulunkulu is omnipower, ngesika omnipresent, omniscience, wazi konke, ulamandla, uyabusa. Nxa wathi yena singathathani, singagana ndaba ezizweni, isizatho sisegcekeni ukuthi ulehlonzi lwemuli ayidalayo eka-Adam lo-Eva ekhonza uNkulunkulu. Kungenza ukuthi umuntu ombonayo muhle, ngiye kubankazana ubona ububomvu, umfana unkazana abona ububomvu, kodwa umlimi kakhali ubomvu, ukhayela uhlonzi lomuntu enhliziyweni, ukhonza uNkulunkulu yini. So umlimi uthi akuhlanganiswa izithombe laye. Abaningi abatsha bathi bona hayi, ngizamphendula. Khathi uqaliseni ukuba ngu-evangelist ngokukhombisa wehlula ukuthi uyekhuluma ngelizwi likamlimi. So umuntu kaphenduka aye kuKristu. Sithatha thina abazi uKristu, sizagcina ubuhlonzi bemuli bukaNkulunkulu. UNkulunkulu uyayazi ingozi ekhona. USamsoni wathi la ngifuna yena, amehlo agcine ephumile. Umlima ngathi ungabambi, u-Adamu kwathi ungabambi, ungathinti, yikho sesinje. So lapha sifundeni ukuthi uNkulunkulu imuli yakhe siyathathana thina abakhonza uNkulunkulu. Singenze njalo sizaba ngabantu bakhe abaza kuphila bemkhonza kuhle. All right. Ayi, ngicabanga ukuthi inkuthazo enhle. Ungakhangela amazwi akuGenesis ngu-24 ofanayo, ivesi ngu-57 usiya ku-67. Sifundani ngobuhlobo buka Abraham la lezihlobo lezi ko Rebecca? Yeah. Ungakhangela uAbrahamu babehlobene lemuli yangoRebecca, kodwa ngakayi lapho engikuthanda kakhulu ukuthi ekuchadeni kumbe ekuhlanganisweni lapha. Kakwenziwa kungela sibusiso sabazali. Alright. Sinanzela lapha ukuthi ama-transactions wonke la yenziwayo, u-Eliyeza owayeyinceku enkulu ka-Abraham wabhadala amalobolo elobolela u-Isaac, right? And futhi sokunjalo-ke akazange abanjwe ngamandla uRebecca ukuthi ahambe lo Eliyeza. U-Eliyeza wathi esesithi sonke sesiqedile, sekumele ukuthi ngithathe untombazana sihambe. Uyise uthi a uRebecca kazozivumela la. Uyabuza umbuzo ukuthi kambe uza kuhamba layo yini lindoda na? Wayengakaze ambone u-Isaac, kodwa ngendlela u-Isaac avezwa ngayo ngu-Eliyeza kwamenza wamthanda. Kunjalo. Sithini, uKristu kaze simbone esizatshada laye, kodwa uMoya Engcwele ipikitsha ayicomba ngayo uKristu wenza simthande singamazi, simkhwabithe, simamukele, sifise ukuphila ngokwentando yakhe ukuze kugcineni siyehlangana laye sesitshada laye. Esebuziwe uRebecca wathi, "Yebo, ngizahamba." So umtshado kumele ukuthi azivumele umakoti ukuthi ah, ngizatshada lalo. So njengebandla siyanxuswa, nxa kulento uJehova angayenziyo yikubamba abantu ngamandla. Yikho kulunxuso, uyazikhethela. Olahlwayo ulahlwa enze njani? Sazi. Ekhethile, umuntu uyazikhethela. Kulo mcabango lo awukhulumileyo, sinceda abantu abatsha lapha. Uma sihlaliseni kahle socebo likamlingo, kuthiwe khona wasuku Eliyaza wahamba wayamdinga walobola. Kunjalo. Kumele bantu abatsha elindlaleleyo labazali sikhuthaza labantu bethu, umuntu kavelelwe alotsholwe. Kunjalo. Umlimi ufuna okulesivumelwano khona imuli ziphile zithokoze. Kunjalo. Ukuvuka usukhona yibo ubufebe bukaSathane obukhulunywayo lobo, ngoba umlimi uhlelile ukuthi umtshado u-Adamu kazange azidobhele, wanikezwa umama. So abantu abafana abandaleleyo, asinikezweni silobolile, siyabe sibuyela kuhlonzi lemuli kaThixo lomtshado kaNkulunkulu ngokuhlela kwakhe. Okunye mina engikutholileyo laphana mafore kuvesi 64 laphana, uRebecca nxa ebona u-Isaac embonela khatshana, kuthiwa wabuza, bathi sebemtshelile, kuthiwa wehla ekameleni, okutshengisa ukuhlonipha. Waqeda lapho futhi wasethatha ilembu wazemboza, okutshengisa ukuhlonipha. Nxa usehla usiya layo phansi, uzathola ukuthi kuthiwa wamthanda. Kwezinye izikhathi uNkulunkulu lathi singamhlonipha, simuphe indawo yakhe, izinto ziyasihambela kahle empilweni. Asimpheni indawo yakhe uNkulunkulu njengomdali wethu, njengomhlengi wethu, izinto zizahamba ngendlela. Simhloniphe lamadoda ethu, siwahloniphe, angithi phela sizadlisa nto into uzafithizela khonapho. Yes, kuqakathekile, isihlobo ezithandekayo, umuntu kafakwe endaweni yakhe, angithi phela uJehova ubudlelwano bethu laye, ngoba siyafunda lapha emtshadweni ukuthi simlandelele, but into eqakatheke kakhulu yizinqumo esizenzayo, isihlobo esithandekayo. Kukho konke esikwenzayo asinqumeni kahle, sizikhethe. Akula muntu obanjwa ngamandla, kodwa unxuso luzile emuntwini wonke ukuthi uza kuba ngumlobokazi kumbe uzokuba yisifebe, angithi phela. Ake sikhangele isifebe lesi esikusambulo ngo-19, isifebe lesi sesesahlulelo ya omama babili kusiprofethi, abafazi babili, amadolobho mabili. Uzathola ukuthi kuhamba kokubili kokubili kokubili, angithi phela kulemvu kulemvu laphana, kube khona lesilo. So sike sikhangele lapha uchapter ngu-19 kaSambulo, singabala amavesi la, sikhangele uvesi 1 lo verse 8 lo 9. Verse 1. Emva kwalokhu ngezwa umsindo onjengokuhlokoma kwexuku elikhulu ezulwini limemeza lisithi, "Aleluya! Ukusindisa lodumo lamandla ngokukaNkulunkulu wethu." Verse 2, sorry, yeah. Ngoba ukwahlulela kwakhe kuqotho njalo kulungile. Usilahlile isiphingi esikhulu esixhwalisa umhlaba ngobufebe baso. Uphindisele kuso igazi lezinceku zakhe. Right, sibambe khonapha, khangele uvesi 8 no 9. Ilineni elihle elicazimulayo elihlanzekileyo uliphiwe ukuba agqoke. Verse 9. Yes. Ingilosi yasisithi kimi, "Loba ukuthi babusisiwe labo abanxusiweyo edilini lomtshado weWundlu." Yengeza yathi, La ngamazwi aqotho kaNkulunkulu. Ya. Sike siqale ngamavesi siqale ngawo laphana. Uvesi 1 to 2 ukwahlulelwa kwesiphingi lesi. Kuyini esikufunda kumbe sichasiselwane laphana ngendaba yomtshato singayikhohlwa ukuthi lapha anti sisemtshadweni sikhuluma umfazi kulesiphingi la anti vele emtshadweni le sikiwa ngithi kukhona khathesi bakhona laba okuthiwa ama-small house small house wona la abuya iziphingi lana akuyi kuhlala kunjalo kuba lokwahlulelwa kuyini esikufundayo um ngebandla Usukulethile lapha, elder, ukuthi akusoze kuhlale kunjalo. Yebo. Empilweni yethu kathesi akula muntu ofuna ukuthi kube lo mama ongena phakathi komshado wakhe, umbuka ongena phakathi komshado wakhe, umama akula umuntu okufunayo. So umlimi uzoveza lapho ukuthi ye emtshadweni yenu zikhona izifebe. Lakimi njengoba ngikhuluma liyafeba. Kodwa kusokuhlale kube nje kulesikhathi lapho engizahlulela khona. So kumele ngibekwazi ukuthi mina engisemtshadweni nxa ngiwudiliza ngokuphuma ngizahlangana lokugwetshwa kwelinye ilanga. Kulesigwebo esibuyayo esokuchitha lobu bufebe obuvela kuSathane obenziwa kumtshado yethu esilayo khathesi, lo mtshado esilawo lo owakomoya okebandla loJesu Kristu. So uJesu uveza ukuthi ekucineni uzaletha ukuthonisiswa kokuphikisa ukulayela uNkulunkulu. Simphikise ngokubulala imishado yethu asinike yona, samphikisa ngokudiliza umshado wakhe owewundlu esingawo ngokuba ngamaKristu. So uNkulunkulu uveza ukuthi ekucineni abaza kuthembeka ngumama oqotho abaza kungena lo nkulunkulu emtshadweni wewundlu. Kodwa abaphikisa uNkulunkulu bediliza imtshado yabo leyo abayinikiweyo lokwala umthetho kaNkulunkulu ngumama oyisiphingi oza kujeziswa ngokuphikisa ukulayela uNkulunkulu. Nansi indaba, nansi indaba. Okunye esikutholayo khona lapho yikuthi kungaziphathi kumbe ukuphinga lokho kubuya lentengo ebuhlungu kakhulu. Ungananzelela nxa singakhangela khathesi ukuthi abantu bacabange ukuthi behlukane, aku-affect bona bodwa, kuze kuthinte ngitsho labantwana labanye, uzuthole kwezinye indawo sokubangwa lempahla, ukuthi kubuya ngentengo ebuhlungu kakhulu. Kuyafika esikhathini esokuthi kakusela kuphenduka. Sikhangela ukuthi uNkulunkulu nxa esasincenga kuzafika isikhathi lapho azasahlulela khona. Ngiyangizwe besithi ababili ngeke bahambe bobabili nxa bengavumelananga. Okungangokuthi lathi ekuhambeni kwethu nxa singavumelani loNkulunkulu kuzafika isikhathi lapho kuzamele sehlukane laye ngokulahlwa okungunaphakade. Hey, isikhathi siyakufika sihlobo esithandeka. Khathesi sisanxuswa, asikafiki. Khetha namhlanje ukuthi ufuna ukuba ngulo umlobokazi unxuswe edilini leli njengoyendinyana yethu ekwaziwa ngekhana, sinxusiwe ukuthi size, kumbe wahlulelwe ngoba isikhathi sesifikile. Right, sike sikhangele uSambulo ngu-21 ivesi ngu-1 siya ku-4, sikhangele umfanekiso esiwulethelwa laphana ngomtshado. Ngabuya ngabona izulu elitsha lomhlaba omutsha, ngoba izulu lakuqala lomhlaba wokuqala kwasekudlule, njalo ulwandle lwalungasekho. Ngabona idolobho elingcwele, iJerusalem elitsha, lisehlela phansi liphuma ezulwini kuNkulunkulu, lilungisiwe njengomlobokazi ececele umkakhe. Ngezwa ilizwi elikhulu livela esihlalweni sobukhosi lisithi, khathesi ikhaya likaNkulunkulu selisebantwini. Uzahlala labo, bazakuba ngabantu bakhe, njalo uNkulunkulu yena uqobo uzakuba labo abe nguNkulunkulu wabo. Uzazesula zonke izinyembezi emehlweni abo. Akusayikuba khona futhi ukufa loba ukulila loba ukukhala loba ubuhlungu, ngoba umumo omdala wezinto usudlule. Eish, themba bani esilinikezwayo laphana? Siphetha sokunjani? Themba bani lesiqiniselo bani esisinikezwayo ngamavesi lawo? Okokuqala silindele umtshado ongakafiki esitshelwa ngawo. Isiqiniso sesisinikwa-ke kuchapter ngu-21 ukuthi lowo mtshado uzaba khona. Kumbe ngiwamukele mina, kumbe ngiwamukelanga, ngizaba yingxenye yawo, kumbe ngangizi ukuba yingxenye yawo. Kodwa iBhayibheli kubeka kucaca ukuthi nxa usiza okuhle kwakhona ukuthi uNkulunkulu sezahlala esebantwini bakhe. Khathesi sehlukane laye ngenxa yesono. Kodwa lapho usezahlala elayo, yikho phela sibona izulu lisehla, isigodlo sikaThixo sisehla silethwa emhlabeni, ukuthi uNkulunkulu kasafuni ukuthi ngumakoti, kasafuni ukuthi alahlekelwe ngumakoti lo, akaseyikuhlala khatshana lomakoti njengalokhu khona khathesi, kodwa uyabe sesihlala laye, uthi abe azesule inyembezi emehlweni abo ngezindlela okusikhalisayo emtshadweni esilayo lapha emhlabeni. Kawuseyikuba khona emtshadweni esilayo loNkulunkulu lapha emhlabeni. Kulokuthile esidlula phakathi kwaso kusihlungubeze, kuzisa ubuhlungu, kodwa lapha kuthiwa akuyikuba khona, kuzakuba lentokozo emangalisayo. Kuzokuba lentokozo, sesulwe lenyembezi, angithi ba sithembiswe ilizwe elingachazwayo. Kuyini okunye esikutholayo? Ungasikhangelela lo Petro wakuqala ngu-1 verse ngu-18 lo-19. Ubuhle esikuthola lapha yikuthi uNkulunkulu izithembiso zakhe kazake ziyehluleke. Sivezela ukuphela kwesikhathi lapho uJesu esesehla le Jerusalem elitsha, esezohlala labantu bakhe naphakathi. Kuthiwa lapha nguye obuyayo, asimlandi kuyamhlangabeza, uzohlala lathi. Sesiba lokuthula, akusoze kube lokufa, lokugula, le divorce asoze siyikhulume, ngoba lo mtshado lo awula divorce, i-permanence kuze kuye naphakathi esingayaziyo. So balenhlanhla abathi unxuso lolu, balalela babukeli, siluthathe ngobukhwele ukuthi sengiphendukile ngamamukela Jesu, angisiphinde ngiyekele, ngoba isithembiso sokuthi ngizatshada naphakade sikhona. Oqathe okumele sikubambe ukuthi uNkulunkulu uzaba phakathi kwethu, bese kusuka zonke into esikhala ngazo lezi phinde sizikhulume kumbe phinde sizicaba, ngoba uJesu uyabe sephila lathi. Kuhle ke sibekwazi uNkulunkulu uthena umtshado ke lo awukhulumayo okuhlangana kwendoda lomfazi ungumfuziselo umtshado wakhe lebandla ozagcwaliseka ekugcineni, sehlala thina phakade, seveza ukuthi ngangifuna liphile ngalindlela kungangeni ukufa. Masibongeni inkosi ngakhonokho. Amen. Yes, Mandlo. First Peter 1 ivesi linge lika-18 lo-19. Yes. Ngoba liyakwazi ukuthi kalihlengwanga ngezinto ezifayo ezinjengegolide lesiliva endleleni yokuphila eyize elakutshiyelwa ngokhokho benu, kodwa ngegazi eliligugu likaKristu, imvana engelacala loba isici. Asithengwanga ngokubhubhaya, ngithi phela senzelwe konke, silotsholiwe, zihlobo ezithandekayo, ubhadalelwe vele. Esintwini akuvumi ukuthi umama elotsheliwe khitshelwe, yenza ubuchapha bona leyo indaba iphela injalo nje kuphela. Hayi, kumele kugwetshwe omunye umuntu le, angithi phela? So isigwebo siyabakhona. Kukhona okunye esikutholayo kulivesi sikhangela lapha sigoqa indaba yethu? Sithengwe ngegazi. Alela wabukeli, nxa sokulotsheliwe umama kazakale hlezi kibo, uyahamba ngoba kulotsheliwe. Amalobolo yiwo amenza ukuthi abe legunya lelungelo ukuthi aye ngale. So khathesi uJesu endlale amalobolo akhe ngegazi lakhe. Sokukimi lakuwe ukuthi ngamukele amalobolo ngokuthi ngiye kuJesu, abe sengilungiselela isambatho lesi engizasinikwa sisemtshadweni owokuhlala la inaphakade. Kuqakathekile ukuthi sibe kwazi uNkulunkulu uthembisile. Ngiyacabanga laphana esemtshadweni weKana ukuthi wayesenza umfanekiso. Wafika waswelakala iwayini elalimele intokozo emtshadweni, elalimele impilo. Amazwi akhe athi yona thatha amanzi lithele, ayenza kwaba lewayini. Ilizwi likamlimi eliyiBhayibhili singalamukela liyatshintsha ubumunyu bonke bempilo, sizathokoza ekucineni nxa singamukela uJesu Kristu. Hey, uyibeka kuhle indaba yomtshado, zihlobo ezithandekayo. Singathembela kuNkulunkulu, uyazenza izinto zibe mnandi, kube kuhle. Kakhulu. Ya, siqathanise even le ndaba leyi yentombi ezilitshumi, ya, ngoba kaningi omunye angaduduzeka uzwe mina ngisebandleni eliqondileyo, sezihlalela akasenzi lutho, athemba ukuthi nasebandleni elinjani eliqondileyo. Kodwa indaba le asisindiswa as a corporate body, anti kunjalo, Mandlovu? Yes, kule individual aspect. Anti intombi zazintombi zipure, zilitshumi, kodwa wawusiya ngokuthi wena ulamafutha kumbawula, angithi be yintombi iphelele sibi, kayazi indoda kodwa kayilamafutha. So zihlobo ezithandekayo, sithini kubazalwane ngendaba yele yobudlelwano loKristu ekusindisweni kwethu? Ngoba silibandla sinjalo, omunye isifebe, omunye ngoqotho, angithi be sikhonapha, siza kubona ekwahlulelweni. Engikutholayo, Maforo, ukuthi entweni zonke kumele sibe ngabantu abahlezi belindile njalo futhi belungile. Kunjalo. Ukulunga kwethu yikho khona lokho esizakwenza ukuthi sivumele uMoya oNgcwele asebenze phakathi kwethu. Ngibona ngani sisengozini enkulu kakhulu ukutholakala singalunganga ngesizathu sokuthi amaqiniso siyawazi kodwa kawadali umahluko ezimpilweni zethu. Sinanzelela ukuthi nxa siphila ngesikhathi sokucina kuyadinga ukuthi silunge futhi silungiselele labanye ukuza kukaJesu kwesibili osokusondele esifunde ngakho kundinyana yokwaziwa ngekhanda ukuthi kuzakuba khona ekuzeni kukaJesu kwesibili. Kakhulu. Sigoqa sithini lindaba? Now ngithanda ukufithizela lapha uRebecca esevumile wagada ikamela. Ngike ngathi ngidingisisa ngathola ukuthi ikamela lingenye yezinyamazana elingela comfort ngitsho nxa uligadile. Kodwa wakubhensela khonokhiyana ngenxa yokuthi wayefuna ukuyahlangana lo-Isaac. Mhlawumbe wadlula endaweni ezinhle ezazingamenza aphambuke, kodwa akukho kwamphambulayo. Lathi kulolu hambo kufana elesiKristu silungiselela uKristu ozayo, sizahlangana le uncomfortable situations ezinjengalokhu uRebecca ahlangana lazo egade ikamela. Asingavumi kusiphazame kusikhiphe endleleni. Asilangathele ukuyahlangana loKristu ongumyeni wethu lathi sihlambulukile. Siyabonga mfundisi. Siyabonga balaleli abukeli. Sifundile ngokuthi umlobokazi umakoti waphathelwa isambatho ukuze abe ngumlobokazi ogqoke isambatho samyeni esiso siyamenza asindiseke kumbe ayende. uJesu nguye osigqokisayo. U-19 verse 8 usambula ukuthi ilembu elihle liyizenzo zabangcwele esizinikwa nguKristu Jesu. Asivumeni ilizwi likaMlimu libe yileli sembawusayo impilo yethu, ukuze okuvela ebantwini nxa ngihamba kuvele uKristu engimgqokileyo. Make uNkulunkulu angenele emtshadweni yethu, ekukholweni kwethu, sibe ngabalobokazi abaqotho ngelizwi likaNkulunkulu. Umlimo lomusa angana ngasisiza ngemizekeliso le langemifanekiso yemtshado le, sifunde okunye kuKristu, asenzele umusa sikhule ekumazini. Ngamazwi esiprofethi wona la ayaletha impilo. Asibeni ngabantu abaqotho, sithembakale kuye. Asihlanganeni kuviki ezayo lapho esiyakukhangela isihloko esithi izizwe, isigaba sakuqala, lapho esiyabe sikhangele khona indaba yezizwe. Umlimo lomusa ngana ngasibusisa. Sakucela u-Elder Ngwenya asivalele ngomthandazo. Baba oyingcwele okhona ngikhaya ezulwini, siyabonga kahle lesi sifundo salamhlanje esisivezela uthando lwakho olumangalisayo. Uthanda ibandla lakho. Silungisiseke Jehova, siyehlanganyela emtshadweni omkhulu lapho silibandla siyakutshada lendodana yakho uKristu sesisindisiwe ngayo uJesu inkosi yethu. Amen. Amen.